ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯆꯦꯟꯕꯦꯁꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯖꯟ 3 ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯅꯒ ꯃꯪꯂꯤ ꯃꯪꯂꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯈꯟꯕ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯊꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕ ꯅꯆꯥꯒꯅꯦ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯁꯨꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯎꯍꯨꯛꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯇꯝꯗꯤ ꯇꯝꯊꯣꯛꯅꯨꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯊꯛꯂꯝꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯌꯣꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯩꯝ ꯀꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯍꯤꯡꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗꯒ ꯆꯠꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯕꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯦꯗꯅ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕ ꯅꯣꯡꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯡꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯆꯨꯗꯕꯤꯗ ꯆꯥꯡꯆꯠꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯝꯅꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯈꯨꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯖꯒꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯅ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯅꯤꯅꯦꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦꯅꯦ ꯅꯤꯅꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯤꯅꯦ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯣꯔꯦꯜ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯇꯣꯜꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯀꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯒ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯆꯥꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯊꯤꯂꯤ ꯊꯤꯂꯤ ꯆꯨꯏ ꯏꯅꯦꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯒ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯀꯧꯔꯁꯤ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯁꯤꯔꯣ ꯁꯍꯔꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯅꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯪꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯌꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3:30 ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯅꯦꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯀꯥ ꯐꯟꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯅꯦꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ
ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏ ꯀꯧ ꯀꯣꯏꯊꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯅ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯅꯅꯦꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯅꯦ ꯑꯁꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯅꯦꯕꯨ ꯀꯧꯈꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯦꯛꯊꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯅꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯅꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯔ ꯎꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯀꯥꯇꯣꯝꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯦꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯇꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯅ ꯃꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯏ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯝꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯤꯕꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯁꯤꯔꯕ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯅ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯐꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯦꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕ ꯊꯣꯡꯗꯝ ꯊꯤꯜꯂꯛꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯛꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯨꯆꯨꯡꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯀꯥ ꯏꯅꯦꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯥꯅꯣ ꯍꯪꯂꯨꯁꯤꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯀꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯀꯀꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯠꯇꯦ
ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯈꯤ, ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯐꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏ ꯌꯥꯟꯈꯥꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯀꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯂꯧꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯕꯨꯗꯤ ꯏꯔꯧꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨꯁꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯒꯠꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯀꯥ, ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯟꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅ ꯐꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯀꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯁꯤ, ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯀꯥ, ꯑꯩ ꯀꯀꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯥꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯀꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯥꯔꯝ ꯍꯥꯎꯁꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕ? ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯂꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯊꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯇꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯃꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯆꯨꯏ꯫ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯝꯃꯤ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛꯇꯣ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯎꯔꯦ, ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛ ꯊꯥꯛ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯡꯉ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯄꯠꯊ ꯄꯨꯝꯊꯔꯕ ꯐꯩꯖꯥꯎ, ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯧ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯂꯣꯟꯈꯠꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯥꯗꯣꯡꯒꯤ ꯄꯠꯊ ꯄꯨꯝꯊꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯎꯋꯦ꯫ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯇꯧꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯅ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨ ꯃꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯇꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯗꯕꯒꯤ, ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯅ꯫ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯟꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯐꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯍꯤꯡꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯝꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯂꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯎꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯐꯥꯔꯝ ꯍꯥꯎꯁꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯅꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯦꯗꯨꯗꯤ ꯀꯀꯥ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯕ? ꯅꯅꯦꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ, ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫
ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯌꯥꯁꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯀꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯎ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯤ ꯄꯨꯐꯝ ꯐꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯕ ꯎꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯏꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯡꯈꯩꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯡꯈꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯡꯈꯩ ꯅꯪ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯏꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯍꯟꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯝꯁꯨ ꯐꯅ ꯇꯦꯟꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯡꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯃꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯡꯈꯩ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯅꯨ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯡꯈꯩꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨꯏꯗꯨꯅ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯤꯡꯈꯩ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯤꯉꯩ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯐꯝ ꯁꯪꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗꯕ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ ꯁꯤꯡꯈꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯁꯪꯇꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯈꯟꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯡꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯥ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯡꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯒ ꯁꯤꯡꯈꯩꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯣꯛꯂꯤ ꯁꯤꯡꯈꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯒ ꯆꯨꯕꯅ ꯏꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯅꯥꯛꯇ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯤꯡꯈꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯡꯈꯩꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯂꯤꯅꯤꯡꯗꯗꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯨꯝ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯌꯦ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗꯅ ꯁꯤ ꯏꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯂꯝ ꯇꯨ ꯆꯠꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯝ ꯇꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯐꯔꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤꯅꯦ ꯐꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯄꯨꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯜꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇꯪ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ ꯍꯪꯉꯨꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡꯈꯩ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯎ ꯌꯥꯗꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯡꯈꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤ ꯄꯨꯡꯗꯤ 10 ꯇꯥꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯤꯡꯈꯩꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯩ ꯁꯤꯡꯈꯩꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯔ ꯀꯕꯛ ꯉꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯅ ꯇꯝꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯅꯦ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯁꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯝꯃꯩ ꯊꯟꯕꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯆꯥꯗꯕ
ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯈꯔ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯊꯨꯟ ꯊꯥꯡꯒꯟ ꯃꯈꯩ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯎꯔꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯝꯗꯧꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯦꯝꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯆꯤꯡꯊꯦꯛꯇꯅ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯛꯇꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯤꯅ ꯇꯨꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯔ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯤꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯊꯝꯕꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯥꯔꯝ ꯍꯥꯎꯁꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯏꯕꯦꯅꯤꯅ ꯐꯣꯟ ꯍꯟꯖꯟ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯘ꯭ꯔꯤ ꯇꯛꯂꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯦꯅꯤꯒꯗꯣ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯗꯤ ꯐꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯅꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯌꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡꯒꯩ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯐꯝꯃꯨꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯣꯡ ꯊꯤꯂꯤ ꯁꯨꯕꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯗꯅꯀꯣ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯀꯧ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯗꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯅ ꯍꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝ ꯑꯁꯣꯝ ꯎꯃꯪ ꯂꯩꯕ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯛꯇꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒꯦꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯔꯞ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯕꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯗꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉ ꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯗꯒꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯃꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯡꯅꯒ ꯃꯪꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯊꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯆꯠꯇꯤꯉꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯉꯛꯂꯞ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯅꯤꯡꯗꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯁꯤꯉꯥꯏꯗꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯏꯅꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯃꯟꯗꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯕꯦꯠ ꯂꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯐꯣꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ
thong thong ngau se ai loi ni lon se lagi manung asi ka lei si hoi ima su ne thong thong ngau lon san ba yaw raki shumna thong thong ngau loi na mak lon se li matama sida mai su fut ang mu khiram pumam ngak pi mam ama phone gi torch light se kapakine torch light khangak kapi makhoi ni gi mayai da masani pa du sapting ting ga lepaga leiram ba da khangpre khang as khangure da nai ma dia ibunga mai sibu kamai tawrino baba ima mai se dum lakani da ai sakum da sak thongluki prap sakum da sanki mai ima mama du da kamai na sak thongdori bunu ne ima lake ne ima changbirakanu layo nasana ngasi loina mo khona sai mama pa ni makto lai sakum matuda mai nga loi karuyoi tawba ngalap tawba makha uki mama pa ni maksu mai ngai bu oina larten su pudon someda thanda phone gi torch light to kakka paga wari sana dana lai adubu imu ngasi hinga imana moi kariyoi manama madi adomak shin bagumna taw masani pa mathanda laiba sida mochindana ka se wai sitok tabodi tawri boi to makmani mapa mai si on thokna koi kreda kam daw godori bano siba khang dini ngama ai khoi ni ngasai la khi bedu yamna nganna di la khi bani da adubu kam daw na numidang wairam usilam khi bano khangdi adumo uisan khi ba adubu di mapa nong phadok nasagi manakta lakpa hairedana matam haukiba khangau banati pikni ngai da su isa hasibu senana ba pamna bu khona bada matam haukiba khangau burane adubu di sumba mama hai gomdana makoyani na mafam sida numidang wairam oiselaki bedu khangudi ashomdana numidang du da kamdauri yai fabadi ma farm house da chaning mana masadu leitadri Paijau na foi saba amadi thambaugi misi adugi matang da su mayum da khaining sida sunatana gari edu puraga sahar dam na satning mama ampa na laglam batara di khanbada matha sabane loi adubu haiba pumnamak tomana yad gari guma satlurabadi farm house da sanglurabadi soidra khutong tiba muthuk lagani haida numidang adu da makoi ongarangi matawgum phungana kadu da famlaga wari sai itaw tomba yam ludori na tawrisi gola da kari karam tawgi bano karam ba thawdok thoki bano haibagi maram su ai khoi di amata su khangde adu itaw shum leirabadi yararoi ai khoi na ngasai satlori ba amai bado mana mateng pangindrawa su amai ba ibo tombi edana amalai madugi manakta da chatlagane amuk tanga haina ragi yengsi hai maduna yaraga dine adomak ai khoi masidagi mioi khara tawraga chatlagane lairam tilam gi khaidu kodaba khaidu luraga loi hoi taw adomaina tawrsi mangi pa sigi suna mama ampa du kari ma farm house da lakselam labadi kudong sada mamadi thoklam godriban hai baga tawbuga somdasu sak thongba sangki bado kari sumawa ko ma pawkul ta da ba koiman khre haidana mayai ka du da adomak fam hauri ibeni di phone ni torch to adumak pairaga maraga sangai samjaidi mai hausi phawsu laktriban ibunga kauraga sangai sakom adu pongmam mamlaga layam mapal da nongju thili suni adabu maning thongdo sabak phangai hangtuk laga layam masi angang sibu maning thongda mu khujam haidokpaga sangkhriba salane mapa aidana khangpre khangna ibini ne khanglori kari daure aidana sanga kamatamda ayam ki re mapa ayam ki re aidana mapi tangai kapawrga kari daure ni benia ibeni yemna prapamdai mapa housing poloi sepiyama nasani pagi kane tawri basida sangkai ayam ki kapi kari nani hairi basibo sumna phone du faso ka domna thanjin baga mai khanglaglai khangpre khangmani mama pani mat kadu da sangagi yengba kana sulayamdi sumna tawri ngai sak loire sara sei haidana konje lamada lori tawlak mama nangi wakhalna oiramni se ngarang natro ibani nahanu ai luhongkhibagi photo album nangna phak-tani yenglakoda madunane wakhal du da mami taraga urakpa oiramni ibunga karinjang thongene nangba
Kangsoi thongselli baba ima sak sar silo sumna sakomada sangaklaga sari sak la thi makhoi gi mamita sak oina uribra natragana asingwa sak la du khangti masani pa yai phabagi saklo langlaga lairi base fatraba thawai du oibra kari bu oibanu somda yai phabadudi tumle tumpham khangdi sari sapam khangdi mama ampa du ningsing duna tamakti lairi nakala maromna kamdauri ibeni di maki mapuro yoside giri takli mafam asida lai mamlaroi nasani pa do hairo chanaba taurasi haiduna adubu fana hairabasu masani pa sini yawa kau maraiti ngasi asi matangdi lekhasi hanba yararoi haiduna wayasi ka khaibanatana samjai su sum kari chu khaluri ibunga nangna nangi ka aside hektumo ima baba gana ne mayai ka asida tharaga tumlaki hoi baba mayai ka asida tharaga tumbiro natini baba lamya asida ai tali asonge ka ama lairi basida oirabasu natragana nasani pagi ka asida oirabasu tumsi ma hairi batu tabada masani pa yai phabagi sago langli batuna mamit adu munna mangoda yengai masani pagi nahan makhai mana daba mo mata wasida masadu laitaba ngamdrabani ibeni kari chu tawroine mama nasani padi hanadagi hauna kadami ani sune laimina basi hainadri badudi ka chauba mada mathanta ona thoine laigi hayo mini ne sida khoini ne hangsik langbo oina mayai ka sidi hektum nasi nangna nungda nungai tragana song ka sida oira basu yaida nati ima baba sida tumbiyo song ka sida di sanganingri karino hairi basu buibunga ima baba sibu ka han basida ga laheningdra bro nati baba mi laina tabagi telai kumbi suragani yamna moklabani asi khakdagi sunati manga hanungai roida ha hoi hoi tumasi mama tumphamse nasani pana puthorakliba pi singsida tharasina mapa ai sasi talida sumna haiba mapala somda nganu yen kayana hektamak sido kai urau tharauna khongpagi makoltai ima baba ai nganu yen yengi tumamuko ibunga nathana thokpadu nungai ipaga thokminasi nati mapa lehoro mai thoksharo sini nasani pa aduma ngahak leita lehiredu brab thokri somtringna mama pani maktudi masani pa changlak phana koine ngai adubu changlak pa kau balaiti thonga du sulau na hang tukliga samjai na changselaga thonga du nga silami hairaga makoini di krong na khongai tungkre eveni su ki na lairambani phaglanga thangana mahak su tungkre matam di hoksinki ahingi matam yoksilak paghantudan eveni samjai makoini na tumliba hik mamang magtada mancho naraba poloi selabi mapi sadum tarabi akibagi saktam laurabi fatrabat hawai mirial duna lepli hairaga makyado araiba makai sangpokli hairaga ani yasiri tuga thangna mikupta makhoi ani maki makhong tap pai hairaga lakna singki sakhomasom makhoi ni su asibagum singli baduda kari su khangkiri mapala somna nongsu kanna khang matam masimaktadani amaromna kamdawriba tumlam liba yai paba mamai humang kangi fuk hawgali ima baba haidana kauri matam masida khanghodana mahaki mamang maktida ukibadu magning senglakadana fuk launa hawgalai mayum chelagi haibagi matagum yai paba madudagi tomasu khangladuna tomana hawgalaga kudang pairaga khami ibungo yai paba babu macha kadaiduna nang satkadribadaba aiselagi ai phamam selagi ima baba do awa pibam du urami ka tomba aiselagi nati bungo nati satkino ahingini hojikse kudong tiba nangani ne hayeng nongalaga ne maiba ibo tombi haiba du tanaraga chalasi nati ka tomba ainga sima tomana phana punaba ngamdabadagi singkhai sangni angang bi fau loin hauri namfuda singkhai yauraga phare yai phabadu duga nongan pangairami nongalakni ayuk nganta duda ibo tombi gi manak dalaklam thonggal sangakpada ashomde ibo tombi di mahak
mayai ka aduda family hairaga mami sena uiselaga laimi thalaga yenglaman khanghaudana mahakna setlariba khudaido mai brang hori imai pema haidana maidu makutna fraklauna kalli maidu mutti makutna kallaga mutapado madudagi machilda laiwa ama sholaga brang kham thangama mikupta amu makong khongya aduda mai brang sanglakpan manaktuda lairiba magi loinabi oiribi nupi aduna karino baba tawriba sibo haidani yengi magi loinabi sisu amaibini mama kanagumba makhak khong thang selakle tawhaiba thabak nattene amuktang thinglukhige panthengdrabadi soidana awa famda taragani ai khoi kananu mapa shumna makhoina thoklakpaga osa ibo tombi haina kaurakpaga chapchai laklibadu singkhaini tombasu yarakle sababaga loinarakle karino tawriba siri soidana usanadaba saraga sangkhiga taw amuka su kaure isingkhaina 오자 이거 좀 비해 하 징카이 까칼라오네 레이톡력이 ጨ빠 야다바다기 한진 난진 까우락바드데 까칼락가 파말 바나파제나 하이니 아도부 이보도 미딩 험로이 타박 아루바 까야 레이니 아토파 아마이바마 티르로 하이드나 하이 아도부 싱카이나 오자 아묵당기 오자나 마땡 방비요 이행오 lakliba angang asigi pibamsi ojana yengbada khangamlagani phibam mawong amadi sadraban yeng sababasu nungsuk nungjana mapira chelaga mamaido luktharaga lei tombana amu oja nanayai khoiramjagi paktharaga khoiram yare kari khoirambana ai khoigi mating amuktadi pambiyo mafamadu de lai rebi fatrabi thawai mireladuna ai khoi pomnamak tumna hatgadawri ai kulladagi inaw ahumsu asiba haksang oina ukong uraktuda pumthana lehuraban duga hausikna anga sige mama ampa su soidena maki mafamaduda lairamgani haiba se thajaban maduna osa na muktangdi madu fau ibo tombi khumdi angang ni pa masa yai phaba sida di munnai shomdana magi loinabi amai bidunadi masi pairunu masigi thabak asi pairuba tarabadi awafumda soidana taragani haidana magi mapuroiba ibo tombi asidi indit pi adubu ibo tombi magi nupigi indit chu khangna manga khaina ai thabak asi paiba wadu khangda thatna pakhat poi kaiboy mapira chena ni pana tabagum yai phaba kaple hairaga oja maiba makhong shongna khurumlaga makna tengthana oina kapna mabukning pethana ibo tombigi mafamda haiseraklamni amuktangdi yengbiu khaidan oja ai ima ipadati kanbiyo ai gi thawai sima tharabasu ima ipagi thawai didi kanbiyo ai ngarangi manglanchu yamna nungairamdi ima baba animak farm house de lakle airaga kudong sadaba mayuk ngaram oja na trabadi ai khoi pambai lambi leitre oja na amuktangdi mateng pangbiyo khoirongnu phatini bungo aigi aruba thabak ama leibanan nati oja na karigumba aigi mateng asi pangbiba ngamloidaba taragadi ai oja gi ikut magna aigi ngaksamasiba kaklaga khatbiyo aigi thawai se tharaba masitana thawai aduna supembiba oirasan nati bungo nangna hairibado sasin chusinaba wali haugulosi khongai kapli yai paba masado tarang marang ama tawremani pakhat pa akiba ni yom naradun nakalla da phamalle hairaga amai be ibo tombi ki nakamda ning sha sur sang no hontaraga la imung da sangnasi ni pamasa jingkai naksu mopal do wari saban wai roi imung da sangle hairaga thong thonau sen lon silaga tongana lagi ka thamli badu da sanglaga wari koina family hairaga hausik ibo tombina wari liba horakle mallaraba machet phauba segai tu khairaba korba ama puthoraklaga daro wari asi matau karamna thawdok adu thokige haiba wari lekhol pomnamak nakhoide khangan phamthoi khomai yamna ina kaira kunba yoitong khamdongba machani ai khoigi khulla simaktadagi aduga shana hanbi mahakna na khoigi lanmai thanbi hairiba khulla du maktadagi
Laisa pakhang oirabasu makhoi animag longna lainaraba amagum asukki matik nungsi sanaki. Nongmugi numit na loiroi yasang laglamdai nongsup singya kai tamkiba matamni. Lanmai thanbigi khundai hauriba boroi makhong aduda sanahanbi amadi khomai nungsi wari silok narami. Numituda kapsagi sanahanbi ta khomai ay dilaira adon tambini nangi ima baba nasu ay bu pambidri aduna ay nangna haibadu yabang amlay sanahanbi nangna hairibadu bukari ay koy ni sila si haibani na koy gi kulla sidasu ay bu khangdeba kana leibagi duga ay koy gi kullasu nangse ay gi nupini hairaba loina makhangnarba ngaktani mara luhonglaga leitaba khaktani ay gi wadinya Nasimak aigi sangai nungda sangle hairaga setli hairaganya ikai hangoiba pumna magthadoklaga sihira si haiba sida lairebo sanahanbi. Nati ta komai nanaw oibi ay madungam jaro lengli pahali ba pumna magna kangsanu hauriba boroi pambi mahang na suusan ay laibag ti ta komai himafam na tamlamdi adu di hayo sanahanbi nang ay butasing na kahinabang namladra. Nangna ay bukay na bang namgani hairabati ay gitaway siyo tarabasyo tazakiki maduna tabataragadi ay bigano ay ngono tambigano nangi nawahay na paukol ay taningdi ay nahaiba siya natrabadi nangna haujik pamli baboroy makhong sida ay gilengyan kodaya sinakiraga taurimak yan katon aroy ba isagi yahi mapamosila tangani sananbi Sumnakan aibadagi sanahanbi amadi khomai numittuda thajaba magaloin na sienki sumna hauki mara luongbugi matam liknaki numit ado asuki matik ingna sikna lairamba sanahanbi hoigi mayumdadi lanjaw mathoklari luhongba numitni ayuk aduda sanahanbi mama mapadi o khongwei kapki karigidamakte kapliba Masanupi asigidamakta awong angon ni haidana bukang thol machama fawa hapiba ngamdi haidana kapki adubu sanahanbi na mampa anigi mitlupiran temki numidahangi matamni mara luhongba nupi mayum masida laki nupa mayumgi miyoy kayaga loinana adubu angakpani nupa mayum oiba itong kamdongba singasina ngamliba haibabu Mabung makwana dolay thanglaga pugadabudubu buhankiri sanabini haidana ay koigi mapa khulasigi nipa na kaya na dolay edu thangle hairaga puraki mapangi miyoy ama fauba nipa mayumda sanghanba yade sanabini haidana sangalakiri mapa amadi sagay na taygi miyoy pumnamak karisu haibadi ngamda yoytong kamdongba oibanina komaygi imu kuthaba ngamda Proksa agale hauki sumna sanahanbibu dorai thakta hapjaga purak or oiri mahaki di mamang thana hana chakathankre adubu sanahanbigi nakalda nipa ngaktani lagliba nipi ama fawwa yaurakti dorai tahangiba makhoi taruk aduna adumak natha yauri adai luhongba yauriba miyoy sinadudagi aduga nakhoi na hausik lairariba sutek ingkol aduda dolai dubu thangli hairaga pushelaki dolai du mafam aduda thamlamli hairaga sanahanbi makhudang pairaga makhoi taruk aduna singlaga namja namthekna duna nampuda mafam aduda puraki thawai mirel manglamdai mikup aduda sanahanbi asuki matik teng thaki adubu makhoi taruk na minungsi laitana hanadagi mangjawnana Kom sauna tawaraga thamlaba mafam aduda hingna poloi selabi kainyagi sana lupa tuna laiting labi nausari mahak adu kom aduda inthare hairaga mathak aduda laibak lairol sanchanduna hingna phumna hati yaipa maya kana taramani adudagi ti kaidoraba osamaiba kaidoraba daru ni pamasa ingsa sor saning tano hon tharega wari sitaw ay nalilibase nakhoida wari ase saruk mga thokpagi saruk
macet masung amakhatang pungsam samjina lirabani. Sanahanbi amadi khomaigi waridi ashuki matik sangkri. Shumna mafam marang khangdana khunek oiduna kainya oibi sanahanbibu khatkraba matungda achauba lanjau ama khulla ani asi thongnaki. Adubu yoitong khamdongbo oiriba khomai hoigi sagaina tai alla malsingna ngamki. Sillibadu kanano khomaigi mama fatrabi balhaibi aduna senkhibani. Adubu kananasu khangnakidi nipa taruk aduda sanalipa kayana menki. Khomaisu madugi maramna sagani thakani khangdana laira khulakta taba angau afai haibaduma oiki. Si khakta sunatana sanahanbibu minungsi laitana hingpum hungkiba mioi taruk adusu numit tari ni phakiri. Masamuro singthektuna dumak siki. Lairi korbak asida loinamak mayek sing iramki. Adudi kanana iramlibo samai basina. Daro khomaigi mama palhaibina korbak asida iramkibani. Sahi sahungi mamangi warini. Hugsikti pumnamak loikri. Palhaibi adusu nungaiba fangdana nungaiba machet amata yaudana naito umpokchaba masa khomaigi maisakna adumak punchi longki. Kanaasu khangludraba tabu manungda lotuna thamluraba wari asibu aina matam kuina liduna thamki. Matam amada masi lithokpham oigadaba masigi likhul thirakadaba taibang kanala kani haidana. Dubu ngasidi nakhoida mayek singi lirabani. Se pairo ni pamacha haidana korbak ado yaiphabagi mafamda pirai. Tohmana oja aduga aigi nupi waido haiba loidi. Amaiba ibo tombina nangi loina bigi masada uknaiba dusu kainya aduni sanahan bigi thawaiduni ma karisu tawloi. Haiba fatraba thawai mirela sibu mara loi selaba matamda khaktamak nahaki nupi dusu hanagi punsi mahingda hanjelakani. Dubu ni pamacha nangi ima paba animaktudi haugsik hang yauksinkhri. Tabak thanga yauksinba matamdagi ningsha sor kamkhragani. Sigadabagi ngairaga laikhragani. Kari haibo jamaiba. Ai. Ngaikho. Nangna adumna hatu na siele hairaga mafamaduda satle hairaga namana babu kan mangamgadaba nati. Maduna nangi siyauna thawai mangnaba machat ama oigani. O kongi kap. Amaiba ibo tombigi makhongada wumukon tomabu amukole hairaga yaipaba angau amagomna. Matamasida singkaina. Adudi wasamaiba. Kamdogani. Karam tawna thawai si loisangani haibagi maram haibiro. Ojana loisanbiyo. Nati ibongo singkai. Aina madudi loisanba ngamloi. Kari. Nati. Ojana loisandrabadi ay koina karamna loisangadaba. Ngasaidagi wari tarambi. Mapuroibana thabak asibu paikhatkibada yaningdaba poklambi amaibi adusu tuminna lairambadagi wahai makafungakledo. Hairege taro na koi pumna. Madudi nangi oja maibasina mayok na bangamgadaba nati. Maki lambi laiti. Madudagi di singkai na hai singna. Yai pabadubu makudang ado pairega sing salaga. Amaibi edugi mamang magdada paktaraga kurumhal. Ima amaibi ang sige amadi. Mamang padugi damakti yenglaga amuktang di ima amaibi na samdai na biyo. Oja amaiba na ngamdrabasu ima amaibi na ngamgani haibasi aigi thaljabani. Amaiba ibo tombina kalakpena singkaibu thagaling. Mani magi loina bisi na ngamgani kanna koromna haijabadagidi hauksikti magi oiba yawa phongba horakledo amaibi mahakna. Hairige taro ni pamachasa. Karam tauna asibi kainya adubu loisangani haibadi. Khomaigi asiba haksang phungkiba mongfam adubu tawthokli hairaga. Maki haksang sadong machet amato oirabasu saru maka amatang oirabasu samlang machet amatang oirabasu phanglaraba matamda khakngamgani. Kari haiba adudi imamaibi karamna oithokadaba. Hairege taro khomai asiba haksang phungphamdi eikhoigi mapa khullasigi ningthau sing haidana lairiba singkhongda pumman. Nahaksu khangdabrani mamangi matamdagi singkai.
ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯃꯇꯝ ꯄꯟꯊꯔꯒꯅꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯊꯤꯡꯈꯥꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯣꯜꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯃꯩꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯐꯅ ꯂꯨꯔꯦ ꯆꯍꯤ ꯆꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯨ ꯐꯨꯝꯃꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯀꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒꯅꯤ ꯍꯨꯛꯂꯤꯕ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯡꯉꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅꯉꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯕꯨ ꯐꯥꯊꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯔꯪꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯆꯦꯠꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯔꯨ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯇꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯠꯊ ꯄꯨꯝꯊꯔꯒ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯀꯟꯅꯒ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯦꯝꯈꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯅꯝ ꯏꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯉꯩ ꯄꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯅꯨ ꯃꯤꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯟꯗꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯛ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯪꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯐꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯥꯔꯝ ꯍꯥꯎꯁꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯨꯊꯔꯛꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯪꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ나 ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯔꯦ ꯑꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯧꯊꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯦꯞ ꯑꯍꯨꯝꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯃꯨꯛ ꯇꯧꯊꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯐꯤꯑꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯔꯣꯜꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯈꯨꯏ ꯈꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯁꯣꯏꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞ ꯅꯞꯇꯅ ꯀꯥꯐꯝ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯇꯝꯕꯁꯤꯗ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯩꯗꯨꯁꯨ ꯐꯨꯠ ꯐꯨꯠ ꯃꯨꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯟꯒꯠꯂꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯅꯤ ꯂꯨꯊꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯈꯔꯁꯤꯗ ꯇꯧꯊꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯦꯗꯣ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯛꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯅꯈꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯞꯂꯥꯡ ꯎꯞꯂꯒ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯡꯕꯗꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯅꯅ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯏ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯞꯄ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯦ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ
Nang na mafamashida laypham thokti. Asiba nangdi layram lena tingadabani. Makut adu sangtok le hairaga ima maibidu gi masatam ya haidna paisilag. Tamashida khangawduna somda nahirak pagi makhol tarak laydo yai phabana. Sum mahak ni yengthuklaba matamda yengo layriba somdagini haibadu tai. Makutagi nanthuknaga tariba maina mutti mutribadu paikhatli hairaga kanasu hairam takmamba tawduna yengo ladonda sangai. Nugadi kana gombi amaka konsilaga phamlaga layramlibadu maki mamasu haibetma ima kauraga sangse. Adubu mamai fatlauna laythorakpadadi tomugi nupidu oiraga layramli phallauna songsali khangboi lakboi yai phabasu mahak makuta pairiba laigi mainamadu laktana langthoki magi mathak aduda songselakli hairaga mathabak aduda makhongani namlaga mangak shamduda metlaga laikri yai phabadus tawi somdana ima mai biadana he sanahanbi nangi mingaubu kauna aina ngasi nangbu samdainaragadabani nangi apama pomnamak aina hausik piragadabani konjel aniom thokna thawai mirialduna su lauksinong khangraba wahi kayada lao khongakli adubu amai bi sinadi khang madudagidi mahakna puratliba nakal di yalakliba tumba macha adubu makhon fatlauna hangtokli tumba adugi manungda langtrik langna yauribadabu thawai mirialdu yengal mapi tana akiba fangna yengakli tumba aduda magi nungsijariba khomai saru machini haibadu khande madudagi makna tengthana oina o khonge kapi sumna kablak matamda kana gombi amata mana ado mensandana laiba ngamdabani loina mensali ibo tonbi fauba adubu ima mai bidudi mensandi mana gongdudagi I ara tarak sanahanbi nangbu mayong nabangamgadaba laithau tinthau amatta laite fana kanna lai khoiramlabasu nangbu samdai nabangamgadaba laite adubu nangi khomai gi lemhoriba sikhakna sahi sukkuirabase nangbu wana ngaiduna lairamli masitabu nafamda sinabalakliban masibu nahakna loinare hairaga lairamlen maikai tamkhro sanahanbi nangdi puksel saubini miyamgi damakta khanbini adubu minung silai trabasing adun nangi thawaibu matpikibani nupigi awabati nipitana khangmani haina kapli mamai bidisu sanahanbi mabukning adu tetharakladuna magi siramdai ningthi jarabi boloi sepi sakamaduda onthorakle hairaga tapna amai bidugi manakta sangselai amai bidu khuru khuda kullaga tumba adubu sanahanbi gi mafamda sinal sanahanbi tumba adugi manungda yauriba sharu wasiat adubu makhut aduna irenjana pairi hairaga o khongai kappaga loinana mafamasida anganma mangalama olaga singmang mangkri somdana maraiga sangna tingthoktana aroibu oigadaba mikuk kharata ngairabani yaipaba nubu maki mathabakta nitlaga mangak sammel amliba tomagi nupi mem sadudi padrak launa takri yaipaba ningsa sharma pi holi shum tawna numik asida amai baibo tombi amadi maki loina bi amai bi ani si sangladuna sanahanbi gi thawai mirel da loisankri hanagumna farmhouse adu fachina semjal nuga yumasida makha tana yaipaba laithaningmadi pokhiri pharmacy bu mapung oina tomba amadi tombagi loina bi memsagi mafamda iramle hairaga mama ampaga loina sargi yumadu laiki kariguma tombagi mateng yauramdrabadi mahak amadi mampa su wa famda tarangani sigadaba khangta ngaibani mama ampa ani maksu nganu makonduda masada pulap tasilaga aroibai hiptanudabagi pungsa ngairaga leiramkhibani adubo somda sanahanbigi thawai mapung phana samdaina khibadudagi yaifabana kanba ngamjakibani yaifabasu sargi lamna nungaina laikri tombasu maki loina bi memsaga aki tu jumba amata yaudana lairabana farmhouse aduda hojik numidangi matamni tomba maki sakhumaduda idak phodu singni maki loina bi memsana sak thongni numit asidi maki machanu pi amadi mamag ni padusu masunu pi duga loinana yumasida farmhouse da lak lagalai tamasida
다 tomba 하이드는 꼭토리. 야쌍을 뻔합니다. 하기 마탐시다. 하이 마마, 가나노 거우리바시 아목대 이행로기. 빠라빠라빠라 토리. 가나. 니빠옹 각동 온톡라가 리에프가 내람. 가나노. 맘바시다. 따클라우니 망고시다. 다 tomba 하이드는 거우리가 니빠옹 노마이 강가이 나이셀레. 누가디 파이사우 탐바와 마디. Lapoy saba, makoy ongi pibam sadra ba sakta mado, manguno on silak laga kiki hinuksilak. Ima hayo na tomba lauki. Tangga mamikupta, mamikakla pang lagi yung laga matamdadi, kanasyo amuk layramdi. Mamang ni padra, baba, kayo ragi. Kasi daw di po, lau siya nga si. Kufit kafit, sumanganom na iyeng na tomba, imong dasanki. Tong lau siya nilon sanki. Matang asida, yung pamahay bawari si mapungpa na lusin jari, aroy ba oy na bigasi NBS na mayamu kurum jari.